Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 16, kaji 20 kaw na 23 hta na rai nga ai. Dai hte maren, nanhte mung ru tsang kyin dut hkrum nga myit dai. Rai timung, ngai nanhte hte bai hkrum na nngai rai nna, nanhte a myit masin kabu gara na ra ai. Nanhte a dai kabu gara ai hpe kadai e mung la kau ya na n rai. Dai nhtoi hta e nanhte ngai hpe hpa mungga n san ra na myit dai. Ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ga, nanhte nye a marang e Wa kaw lama ma hpyi myit yang, shi nanhte hpe jaw na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Karai Kasang gaw nang hpe ningbaw shara kaw tawn da nna, awng dang shangun na nga, Chyum laika hta tsun da nga ai. Shing rai, nang gaw dai Karai Kasang a ga sadi hpe gara hku hkap la na kun? Kam na kun? N kam na nga nga na kun? Chyeju wunli ngu ai gaw, kamsham ai ni a matu sha re nga, tsun chye ma ai. Dai zawn sha, Karai Kasang a ga sadi hpe Abraham gaw kamsham nga ai. Shi gaw asak kaba jang she dinghku de ai majaw, kashu kasha n lu mai nga ai. Rai tim, ngai hpe Karai Kasang kasha jaw na re ngu ai hpe shi kam ai. Shi kamsham ai hte maren byin wa ai. Asak kaba tim, la kasha Isak hpe jaw ya sai. Dai hte maren sha, shiga madat nu wa hpunau ni, anhte gaw Karai Kasang a ga sadi hpe kamsham na sha ra nga ai. Dai ni na Chyum laika daw langai gaw, dai lam yan ni hpe sharin ya ai rai nga ai. Bai, kabu gara shiga hta e gaw, mayak mahkak lam a kata gaw, mungkan a lam hta n hkan ai sha, gade mi yak hkak jam jau wa tim, Karai Kasang a jet ai kasha ni byin tai hkra, sak hkrung nga pra sa lu na matu, n-gun jaw da ya nga ai. Dai majaw, dai ni na kabu gara shiga hte maren, yak hkak ai ten hta mung, Madu kaw kamsham ai myit ding yang nga sa lu hkra, shakut hkawm sa nga ga. Madu Yesu tsun ai gaw, nang kamsham ai hte maren, nang hpe hkye mawai la na teng sha re, nga nna Yesu tsun ndat da sai rai nga ai.